Unboxing part one cek. Jadi paketannya itu baru aja datang. Aku udah gak sabar pengen buka. Jadi ini tuh murah banget, cuma 55.000 kalian bisa dapetin satu tas, yaitu tas jelly. Yang pertama kita buka dulu ya. Pertama warnanya hijau botol, detail depan, terus detail bagian belakangnya kita buka dengan cara diputar aja. Terus bagian dalamnya tuh kayak ada pembatas buat wadah handphone. Terus satu lagi buat wadah makeup gitu. Terus tali rantainya itu tebal, kayaknya nggak gampang putus gitu. Sumpah ini tuh bagus banget. Kalian nggak bakalan nyesel beli cuma 55.000 sebagus ini.